bakunzi b'ikiganiro cy'ijambo ry'umunsi, reka mbifurije ko Yesu Kristo abiyereka uyu munsi. Yesu Kristo abagirire neza. Haleluya. Bene data, ndabashimira ngene muhora mukurikirana ibiganiro. Mwami Yesu abahezagire. Abatagira subscribe mu bikore. Abadusengera mwami Yesu abakumugisha mwinshi. Abagira ico bakora kugira ngo ibiganiro bigashikire. Yesu abakumugisha mwinshi. Umva, reka dusangire namwe no jambo rimaze iminsi ku mutima waje. Ni jambo abantu benshi bazi mukabo rya mbere risha muri kino gitondo. Ndifuza yuko turisengana mu nawe. Igitabo cya Mariko, igice ubutumwa bwiza bwa Mariko, igice cya 5, dusome imirongo mikeya y'ico gice. Nuko Yesu agenda mu bwato asubira hakujya, ishengero ryinshi rikoranira kuri we yari ruhande y'ikiyaga. Haza umwe mu bakuru b'isinagogi yitwa Yayiro, amubonye amwitembagaza imbere y'ibirenge. Aramwinginga cyane ati, akana kanje kagakobwa kari ku mfiro, ndakwinginze nuze se umurambike kw'ibiganza akire abeho. Aragenda ajana nawe, ishengero ryinshi rimukurikira rimubanda. Ahandi hari ubutumwa bwanje rero naga. Yesu yaragiye kwa Yayiro. Yayiro yari umukuru w'isinagogi, yari umwubahwa, umwana we yari ku mfiro. Yesu agiye kuja kumukiza. Akiri mu nzira uyo kugenda kwa Yayiro, haza uwundi murwayi. Uwo murwayi ntabwo yasabye audience, ntabwo yigeze asaba, iwe aza afite ntumbero. Umviriza umurongo 45. Kandi umugore arwaye ubutinyanga, yarabimaranye imyaka 12. Uyu muntu yarafite icyago gikomeye. Reka ndagusengere wowe wankurikirana urwaye, Yesu arashoboye kugukiza. Yesu wakijije uyu mugore ariho n'ubu yiteguye nawe kugukiza. Haleluya, yiteguye kugukiza. Kandi umugore arwaye ubutinyanga, yarabimaranye imyaka 12. Yababajwe cyane n'abavuzi benshi, bamumarisha ibintu vyiwe vyose, abitangamwe ingemu, ntiyagira ico bamumarira, mbere ashuriza kurwara. Ntako atari yagize. Yagiye ku baganga benshi, yagiye ku bavuzi benshi. Birashoboka kuba nawe waragiye mu baganga benshi, mu bitaro bikomeye hirya no hino ku isi. Reka nkubwire amakuru meza. Uyu munsi wa none Yesu arashoboye kugukiza. Yesu arashoboye kugukiza. Yumvise bya Yesu, ahantu haraniryoheye cyane. Yumvise amakuru ya Yesu y'umugore, yumvise abandi Yesu yagiriye neza, yumvise inkuru nziza ziriko ziraca mu gisagara z'ukuntu Yesu ariko agendagirira abantu neza. Araza aca hagati y'ishengero, amuturuka inyuma, akora ku mpuzo yiwe. Haleluya. Ntabwo yigeze asaba audience, oya, yumvise amakuru ya Yesu. Umurongo mwiza cyane wakufashije muri kino gisomwa n'uyu uvuga ngo, yari yibwiye ati, niyo nokora ku mpuzu ziwe gusa nokira. Nasanze kwibwira neza ni intanguro yo gukira ku buzima bwawe. Kwibwira neza. Mbega uza wibwira gute? Mbega iyo uvyutse wibwira gute? Niki kiganze vy'imviro vyawe? Yibwira mu mutima wiwe. Haleluya. Aribwira mu mutima we, naho nokora ku buyonga bw'impuzu ya Yesu nokira. Yajanye umutima wizeye. Haleluya. Mukundwa uri kurankurikirana, sinzi kibazo ufise. Haleluya. Sinzi kingorane wavyukanye, sinzi dosiye uri kurasengera. Ndashaka kubwira inkuru nziza. Yesu arashoboye. Yesu arashoboye. Uyu mudamu ngo yaribwe mu mutima wiwe, aravuga ngo Yesu yakijije abandi, naje reka ngende. Haleluya. Ngo ageze ku birenge by'umwami Yesu, ageze aho Yesu ari, ntabwo yakoze kuri Yesu ngo yakoze ku mpuzu yiwe gusa. Niki kiganje kwibwira kwawe kwa mu gatondo? Imana ikurinde kwibwira nabi. Imana ikurinde kwibwira nabi. Hari abantu bafata umwanya wo kwibwira nabi. Imana ikurinde kwibwira nabi. Uwo mwanya isoko y'amaraso irakama. Haleluya. Amenya mu mubiri wiwe yuko akiza icyo cago.
amen. Uwo mwanya haleluya, isoko y'amaraso irakama. Hari ikintu cyari kuremereye, hari isoko yari isa n'isoko ku buzima bwawe, nikame mu izina rya Yesu. Isoko y'amaraso irakama, amenya mu mubiri wiwe ko akize ico cago. Uyu mudamu yari yibwiye neza, yayumvisha amakuru ya Yesu, agenda afite umutima wizera. Aravuga ngo ntibyari byemewe ko umugore w'imihango ashobora kwegera aho abandi bantu bari. Iwe ntiyari imihango isanzwe, yari imyaka 12 ava avirirana, ariko aribwira yuko reka ngenda aho Yesu ari, ashobora kunkiza. Muvandimwe mukundwa, reka ndagusengere ngo Yesu akugirire neza, Yesu agukoreko, Yesu agukize. Uwo mwanya isoko y'amaraso irakama, amenya mu mutima wiwe yuko akize ico cago. Amenya mu mutima wiwe, amenya mu mubiri wiwe ko akize ico cago, amenya mu mubiri wiwe ko akize ico cago. Ako kanya Yesu yumva hari ubushobozi muvuyemo, ahindukira abandana n'ishengero, arabaza ati ninda nkoze ku mpuzu yanje, ninde muntu akoze ku mpuzu yanje? Abigishwa biwe baramubwishwa bati ubona abantu bari kubara kubanda, nawe ukagira uti ninde ankoze ko? Arangazamwe arebaguzamwe amaso ngo abone umukoze ko. Uwo mugore aratinya, ahinda agashitsi kuko azi ikimubaye ko. Arazamwe kubita imbere, amubarira ibyo kuri byose. Yesu aramubwira ati mwana wanje, ukwizera kwawe kuragukijije, genda amahoro, ukire gose ico cago cawe. Amen. Genda ukire ico cago cawe. Ndagusengeye ngo nanje mpagaze muri n'ubushobozi bwa rino jambo ry'umwami wacu Yesu, ndagusengeye ngo Yesu agukize ico cago cawe. Yesu agukize iyo ngwara umaranye igihe kirekire. Yesu agukize ico kibazo umaranye igihe kirekire. Yesu agukize. Haleluya. Yavuze gute ngo Yesu aramubwira ati mwana wanje, kwizera kwawe kuragukijije, genda. Yari yibwiye mu mutima. Niki biganza ivyiyumviro byawe bya mu gatondo? Niki wibwira? Bene data, hari abantu bibwira yuko azuka mu gitondo akibwira amanegatife gusa. Naho ngiye hano tibikunda, naho ngiye guhura n'uyu muntu ntanyakira neza. Naho kubera iki wibwira nabi? Kubera iki ivyiyumviro byawe byibwira gusa negative, bitigere byiyumvira positive? Imana ikurinde kwibwira ivyiyumviro bitari byo. Uyu mudamu iyaza kwibwira nabi akavuga ngo jewe sinemere kugera mu bantu, jewe Yesu ndamushikira gute, ntivyari gukira. Ariko yaribwiye mu mutima wiwe, arafata decision, reka ngende. Haleluya, haleluya. Nibiki biganjije kwibwira kwawe? Nibiki wiyumvira? Semeni amen. Nibiki wiyumvira? Reka guha Satani icicaro mu byiyumviro byawe, mu kwibwira kwawe. Ntumuheze ikibanza, ntumuheze icicaro. Bavandimwe, hari abantu benshi no munsi kubera kwibwira nabi bari mu bibazo bitandukanye, kubera ntagiye na kimwe yiyumvira gukora kw'Imana, ubushobozi bw'Imana, imbaraga z'Imana ku buzima bwe. Aguma yiyumvira gusa bitagenda, aguma yiyumvira bitagenda. Turapfuye, turagize bene data, dufite Imana ishoboye byose. Ndakuzana inkuru nziza ivuga ngo tukigere wiyumvira nabi. Oya, uyu mugore yaribwiye mu mutima wiwe ngo naho nokora ku buyonga bw'impuzu ya Yesu nokira. Ico yibwiye ajana umutima wizera. Yesu yamuremeye igitangaza, agikora ko isoko y'amaraso irakama. Yesu aravangura ubushobozi bumvuye ko. Ba Petero baramubwira ngo ko turagukora turi benshi, aravangura umuntu ngoze ko hari ubushobozi bumvuyemo. Umugore aramwegera amubwira ngo nijewe mwami, nari maranye ikibazo imyaka 12, nkoze ku buyongo bw'impuzu zawe ndakira. Muvandimwe kurankurikirana, urafite ikibazo gitandukanye, duza ukwizera kwawe dusengane nawe. Duza ukwizera kwawe dusengane nawe. Nuheza uhindure uko wiyumvira, wature ivyizigiro ku buzima bwawe. Yesu uko yararejo n'uyu munsi niko ari, kandi niko azohora iteka ryose. Reka dusengane nawe. Mwami Yesu, uyu muvasoni yaribwiye mu mutima we, aravuga ngo niyo nokora ku buyongo bw'impuzu zawe nokira. Yari yumvisha amakuru yawe. Haleluya. Aragenda aragutegera, ugiye kwa Yayiro, ntiwari ugiye iwe, ariko aravuga ngo niyo nokora ku mpuzu ziwe gusa.
ajana umutima wizera. Ndasengeye umuntu afite ikibazo cy'uburwayi, amaranye imyaka, amaranye amezi, uyu muntu amerewe nabi kino kibazo, ndamusengeye ngo umukorere igitangaza uyu munsi wa none, umukorere igitangaza, umukorere igitangaza. Mwami, uri inyuma y'ijambo ryawe kugira ngo ukore ibitangaza. Ndasenze natura ngo ikiganza cyawe cyiza gikore ku buzima bwiwe. Amahoro ya Kristo Yesu ari tukomewe n'abantu bose ashibamira ubuzima bwiwe. Urakoze, ni mu izina rya Yesu Kristo mwami wacu, amen. Yesu abahezagire.